Good morning, welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Anyway, ngani ngeno kuti tachitika chani. Why? A vice president wakugera ngati chisaka choncho kwako ka a Trump kwako mango kwa kwi msema anthu amene. So, chachitika apa nchonena kuti munthu ochita kuti Cole Allen, munthu ameneyu ndi amene ndithu kunali dinner, dinner, presidential dinner ndithu ku White House, okay, dinner, and kunabwera anthu ambiri basi kumatani kusangala amene kucha kwa Trump kunkucha vice president anthu osiyanasiyana akuluakulu amene seto amene secretary of state, secretary of war osaja anali kumeneko. Basi ndikupeza kuona kuti kumene kuja out of nowhere pa munthu ochita kuti Cole Allen anabwera. So atabwera anaona zoti kukuli security kuti adusa apa amuseka ngasale sabona asechedwa apa wakamadusa apa komano anapanga chani iye uja anaona security apa chitetezo iye anangodusa tamanga, okay, tamanga ipa chapo kwadusa pacha a security acha ukalowa uku komano asanafike mkati mwenimweni komano meuja anayamba kushuta bam. So actually akuti anashuta wa security mmodzi mendero wa polisi komano kusukuti wamwalira and palibe amene wamwalira and anafulumira kumpanga kubogwira. So zimene ndithu zachitika and apolisi paka FBI apita kunyumba kwake akufufuza chanchana tenga phone yake kufuna aone kuti ma connection amene wawa akuchokera kuti ma connection amene wawa ndi makomba zinthu zokhala motani. So that's what happens exactly pa nthawi imene iweyo uli so zimene zimachitika makamaka pa nthawi imene iweyo ukuyambitsa nkhondo kwina kwake iwe nkubwerera kwano nkumakanjoya, okay, iweyo ukuona ngati ukhala ndi mtendere. Actually I don't think sulukenza kuti pali connection ndi kwina kuli kuoseko, no, komano awa ndi anthu okhawa amene amakhala kuti aliso ndi ma issues awo mutu mwawo akamaona zimene ya Trump akupanga ena akupanga, so amakhala ndi ma issues mutu mwawo, okay, because the fact that they just unified, I saw a room that was just totally unified. It was in one way very beautiful, a very beautiful thing to see. A man charged a security checkpoint armed with multiple weapons, and he was taken down by some very brave members of Secret Service, and they acted very quickly and have just released, for purposes of transparency, clarity, I've ordered it to be put out. You probably have it by now, put out on Truth and put out on many of the platforms. A tape showing the violence of this thug that attacked our Constitution, and also showing how quickly Secret Service and law enforcement acted on our country's behalf. Really did a great job. One officer was shot, but saved by the fact that he was wearing obviously a very good bulletproof vest. He was shot from very close distance with a very powerful gun, and the vest did the job. I just spoke to the officer, and he's doing great. He's in great shape. He has very high spirits, and we told him we love him and respect him, and he's a very proud guy. He's very proud of what he does, Secret Service agent.
And we looked at all of the conditions that took place tonight, and I will say, you know, it's not a particularly secure building. And I didn't want to say this, but this is why we have to have all of the attributes of what we're planning at the White House. It's actually a larger room, and it's much more secure. It's drone-proof, it's bulletproof glass. We need the ballroom. That's why Secret Service. Then afterwards, zimene ku America zimachulukira. Makamaka especially mina nifanye mina ntendelo machuluka, right? Mina ntendelo machuluka. Right? Ndiye amakha basi pena bake akuti depression njani. Depression into imagwizana kwambiri ndi kumango khala. For as long as mntu umakhala busy nthawi zambiri. Uliso usungakhale nthawi imakhala basi madenda wenje. Makhara yakudya bwino mangokhala nyumba phi basi mango sola ma game. So anthu ambiri ku America kuli mavuto bayikwaza athu achizungu kuli mavuto amaubongo kumbiri. Right? So amakonda zimene zoma kupita ku school kuombera nang'ono kupita ku church kuombera anthu njani. Basi amango achula kuti ali ndi maubongo osama kugera ntchito bwino esi ndimene amapanga define anthu amene ajawo. So izinso zimene zinachitika kumene ku America ko. So ma details ambiri okay iwo amene kuti awapanga act alone koma ma details ambiri akutanidi akubwera ndi batsa naso akapeza ma details ambiri kuzina ndi munthu amene. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Where's it coming from? Where's it coming from? Upstairs, left, downstairs. Where? Where's it coming from? Over there. Where's it coming from? What's the crossfire? Look out! Bro, somebody go. We got one down. What the Oh my God. Stay down, everybody, ladies and gentlemen, stay down. Where's that at? He's inside, he's not inside. Nobody comes in here.